Elida Almeida ou Daisy de Maio? Kal ki bu ta preferi pa nu txoma? Eh, hoje em dia eu aprendi a habituar com a Elida. No começo foi um bocado difícil, porque meu nome de batismo, chamar-me Elida era só professores, alguns colegas de escola. Mas depois um habitua. Hoje em dia que tá chamando Daisy, minha mãe, meus irmãos, mais nada, mesmo que assim que há muito tempo que tá chamando Daisy. Mas... Lá na casa, então, até ainda está chamando Daisy, Daisy, Daisy. Minha filha que sabia, mas quem chama minha filha, mamãe quem chama, tá falando Daisy, não falo, não, não chama ela, a mãe me esqueci aquele nome. Mas contando de onde que surge aquele nome ali, Daisy de Maio, como que surge aquele Daisy de Maio ali? Uh, de maio como de foi lá que que desponta, né? Foi lá que que uh, quando ganha concurso de Tudo Maio Canta, de Talento Germay, e pronto, lá é Unilha, tinha mais visibilidade que na Santa Cruz, que tinha ganhado também de Santa Cruz um mês antes de maio. Mas como a Unilha teve mais visibilidade, mesmo para a praia, fazer algumas promoções, por exemplo, na, na, na show da manhã, na coisa assim, então pessoas e já põe aquela coisa de desde de maio, né? E vai, pronto, tem a segunda casa, é um lugar que tem que ainda gosta de eu, uh, que ainda vai descansar a cabeça lá sempre que pode. E um, deixa de saber, a pessoa se foi desde de maio, ainda gosta. Na mês di outubru bu lansa bu sugundu álbum Kebradu. Undi surji kel projetu di álbum li i ku da nomi di Kebradu? Kebrada é un omenajen ki faze a zona di nha avó, mai di nha mai. É ka undi ki N kria, ma é lugar ki N pasa txeu mumentus di nha infánsia, txeu fin di simana. N ta baba pasaba ku nha avó, brinkaba ku nhas primus, ku vizinhus. Prontu, i N disidi faze es omenajen li purke dentu des diskus, dentu des disku ten várius múzikas ki N faze inspirandu, lenbrandu na la. I mesmu oji en dia, óki N ta ba la, N ta odja kuzas ki ta inspira-m a faze, a faze múzika, moda nes kazu Grogu Kaba, ki N faze inspirandu na kuzas ki N ta odja la. Nton, foi, foi, é mais ou menos por isso que N skodje, que N skodje kel nomi la. É un omenajen ki faze di nha avó i pamodi N ten múzikas dentru di disku ki ta faze-m lenbra mumentus ki N pasa na kebrada. Mumentus pelos kual tanbe ki bu kaba ta explisita-l na múzika, ku un di kes múzika ten kel konta-m, un di kel ki nu obi, kel sapatinha di liká, ki é un brinkadera ki na ténpus kanekinha. Acho ki tudu, tudu algen ka sabe si na otus ilha es ta faze-l. Mas acho ki na Santiago tudu algen konxe kel kuza, sapatinha rubera riba, sapatinha rubera baxu, ken ki sabe mas konta midjor. É kel múzika mesmu ki da nomi a kel disku li, pamodi N ta konta di óki N ta ba vizitaba nha avó, kuza ki N ta vive desdi palmanhan ti noti, N ta korda ku kel kantar di galu, ku kel sol, dipôs N ta tomaba un kafé ku un katxupa, un kuskus, un kamoka. Kel kumida ki tinha sustentu. Tradison, tradison ki un bes tinha Ki tinha mas sustentu, ki nu ta fikaba ti fin di dia sen kume pamodi nu staba fartu, era kumida di kualidadi. I pa kel mumentu mas speradu di di dia, ki era na kanbar di sol, asi ora ki gala dja deta, sapu dja kumesa ta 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 pupa, grilhu tanbe, i nu ta xinta tudu vizinhansa si ta xinta i pa obi stória di di nha avó, di avó di fulanu, di vizinhus. E prontu, é mumentus ki N ta ki N ta lenbra oji ki N ta fika sábi i ku sodadi ki nha fidju, pur izénplu, dja ka tevi priviléjiu a es tipu di vida li. Yeah. Kes jerason di gósi. Jerason di gósi propi é tilivizon, difisilmenti é pode si ta brinka tablet. ku kel Não, sapatinha di li ka. tilivizon, é tablet, é nos tudu kel ovinhu, podê, kel txuskema, tudu kel ki nu brinka, kel jerason di oji ka sa ta brinka. Mas era un relacionamento e un convivência ki não bes tinha ki gosi praticamente ka ten. Ka ten. Era un amizade, un relacionamento mas forte, mas duro ku ta levaba pa vida inteira. Yeah, é un kuza ki hoje em dia, ó ki nu ta odja nos amigo, né, nos primo, ki nu ta lembra di kes brincadeira, nu ta fla fogo, pamodi ki kes kuza la kaba? Yeah. Ah, ku tecnologia, ku globalizason, tudo isso, nu tem televisão, hoje tudo criança tem esse tablet. Há dias, um odja na televisão, Era na, na, naquela coisa de Mindelato, na São Vicente, e jornalista pergunta a um menininho, era um dia de história, né? Que traga só para contar história. Pergunta um menino, aquele menino devia ter uns 6 anos. Eu pergunto ao menininho, então, amor, que baixa de, de, desse dia de contar história, não sei o que, não sei o que. Ele falou, que sabe, que eu tô nada de especial. Eu tinha 6 anos. O jornalista falou, por quê? Porque eu tô gostando. Assim, quer saber, estou achando um bocadinho infantil. Um criança, um criança de 6 anos tá a conta história infantil. Ou seja, yeah. é modo que coisas hoje. Ka ten, ka ten, ka ten mesmu sal ki tinha antigamenti. E ka kiston di sal, é kiston ki nos nu vive kel kuza la i nos fidju ka teve, ka ten oportunidadi di vive-l. E un pena pamodi é kela ki ta da kel sabor di ser kriansa. É kela ki tanbe ta da sabor di ser un kampuverdianu. Ya. Mas di undi ki bu surji ku kel ideia? Na kel tenpu inda bu ka sta kantaba, na kel tenpu nen inda bu ka ta sunhaba N ta entraba na múzika? kantaba, N ta kantaba, N ta kantaba. Mi N ba pa Pedra Badeju, pa sidadi, ku 7 anu. Nton na kes fin di simana ki N ta baba na nha avó, mi era atrason di Atrason zona. prinsipal, né? Komu mi é mininha di sidadi, Yeah. nton mi era atrason di zona. Prontu, N ta baba pa, pa no ta fazeba tudu mundu kanta. Nton, é la ki kuzas kumesa ta, kel inprovizu di kumesa ta da batuku, ta da txabeta, ta inproviza. Di ba kanta, ken ki kanta midjor. E prontu, mi kumesa, nha kontaktu ku múzika kumesa mesmu desdi mutu pikinoti. Era só Elida mesmu ki era atrason prinsipal ou tinha más Não, tinha pesoas muito, ki. tinha muito, tinha muitos, muitos pessoas, meninos ki ta viveba tanbe na, na Pedra Badejo, otus na praia ta ba pasa fin di simana. Ora ki tinha tanbe batizadu, kazamentu, nu ta mandada pa nu ba leba djuda, pa nu ba da rostu pa kaza, pa kaza di família, né? Yeah. Foi na baziadu na kila ki N faze ki ta manda em mi, ki é un stória, ki é un stória di, di mi. É, só N ka pui Hélida la, ma mi ki nha, nha avó sa fala ku mi. Nha avó manda-m pa N ba leba djuda na kaza di un pesoa ki tinha kazamentu, e dexa-m bai djuntu ku vizinhus pa N bai pa ben. Ma vizinhus txiga kaza anti manxe mi N ka txiga. Inton vizinhus fla ma N staba la tudu ta. Ta badja, ta pasa di mon en mon di kes mos, não sei que, não sei que. E mi ta gostaba di badja, como yeah. mi era di cidade, mi sababa di cidade, então kes moça ficava sabe di badja. Enfim, é mais uma história de quebrada que aquela que que ele que pessoas que incentivam a a dar esse nome quebrada. Agora não pega mais também mais um de que single, mais um de que música que está naquele álbum quebrada ali, aquele música Grogu Capa. Já me um bocadinho, pera, pera, me um bocadinho. Tranquilo, tranquilo. Essa é uma música que tem que beber para respirar. Pamodi, é, pronto, ultimamente, N tem estado a reparar ma, ma cabo-verdianos têm estado a tenta, né, ta, ta, de, de repente, já decide, ma, é, esse que te determina sobre o que que um artista tá escreve. Tipo, ok, nha mano, então não letra canta. Pamodi, uh, a partir do momento que bobo quer decidir coisa que tá escreve, uh, aquela coisa deixa de ser um arte. Modi mim tá fazer, modi tá gentil. Não tá fazer modo um ojal. Modo falou, meio do interior de Santiago. Meio de Matinho, Quebrada, Cruz, meio de Matinho. E Grogo Cabo foi uma reflexão que teve de, de minha cidade, de Santiago. Mas a reflexão que sabe uma pessoa de órgãos, de somada, de picos, uma pessoa de redores de praia, de Ponta d'Água, de Safende, também se tem. Para morrer, se hoje a morrer que nós, na juventude, se arrebentaram para morrer grogo. E aquela música é simples. Pessoas estão falando, ah, e eu perdo inspiração, letra que tem nexo. Tem, minha mano, tem. Vamos fazer simplesmente uma relação entre grogo, qualidade de grogo, chuva. O que que tem chuva? E principalmente sabe o que tem na cabeça. O que que tem chuva? Que tem cana. Grogo tá fazendo o que é com cana. Yeah. E simplesmente, ó, que tem chuva, que tem cana, essa substitui outra escusa, depois vai fermentar grogo. Que escusa que você tá mata na geração. Pilha, que ainda conta, cala, etc, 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 etc. A mim que falou para grogo acaba. Aquele grogo de boa qualidade que não tem na Montenegro, nunca falou para cabo. Aquele grogo de boa qualidade que não tem na Ribeira Grande de Santiago, nunca falou para cabo. De Santo Antão, de São Nicolau, Deus me livre, nunca falou para aquele grogo lá cabo. Mas aquele grogo de garrafinha, aquele que se acaba com a geração, que uma pessoa de minha idade, 24 anos, bota fumar tem 40 e tal, para morrer tem rosto, tudo inchado, cabelo desfrisado, que ela não foi para cabo. E o que é que me faz? Se chuva bem, homens que até tem tempo de sentar na taberna. Miguel foi uma visão que teve de minha cidade. Uma pessoa de cidade da praia que tem tente. Para morrer é que sabe, mas para morrer falta de chuva, que os homens também estão sentando é na taberna. Se chuva bem, homem está cortando atrás desse animal. Aquele outro estava a munda se paja. Aquele outro tá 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 dá-se a fazer na capa, mas tem chuva. E sim, principalmente se chuva bem, tudo homem. Ninguém quer sair de casa com chuva. Tudo homem tá fica atrás assim, mulher arriba a cama. E outro lado, vamos fazer simplesmente uma relação entre grogo e violência doméstica. Nós tudo não sabe. Tanto mulher na Cabo Verde que tá sofre, para mão de homem, tá bebe, tá muito, tá chega a casa, na ele. E principalmente, Ka ten kumida na kel kaza. Pamodi fin di mês, tudu kel dinheru kel ómi ta resebe di trabadju sa ta bai na taberna pa paga dívida. Nton, bu ta fla ma N ka tene más inspirason? Bu ta fla ma nha múzika ka tene néksu? Purkê? Kuzê ku sta baza nel pa fla isu? Para, bu analiza tudu kuzê ki N fla, ka bu foka sô na rifron. Ô grogu kaba pa txuba ben. I mi N ka fla ma si, ma sô si grogu kaba pa txuba ben. Mi N pidi dôs kuza, N pidi pa grogu kaba, N pidi pa txuba ben. Kel grogu di má kualidadi. Nton ka bu fla ma N ka tene inspirason. Nton da letra pa N kanta nton. Ô mesmu aplikason, i splikason tanbe bu ta dexa pa kel múzika ku faze djuntu ku Jorge, kel múzika É Zonban, na undi ki tevi El é arti. Modi ki pesoas di repenti, pô, justu Kabu Verdi, justu Kabu Verdi ki nu ten grandis konpozitoris di renomi mundialmenti. Kabu Verdi nunka preokupadu ku kuze ki ta kantadu dexa di kantadu. Si no djobe nos antipasadu, kantu algen ke txoma omis di praia di malandru, kantu bes kantu algen ke txoma mudjer ta faze keli ta faze kela. Purke ki nunka tevi isu? Pamodi kuze? Gosi tudu mundu é balenti tras di ekran na Facebook. Tudu algen ten kel oportunidadi di spresa, né? Pamodi antigamenti ka tinha. I antigamenti pesoas ka ta daba mínima pa isu. Ma oji en dia kuzê ki pesoas krê é parse. I es ten komu parse, es ten ekran di tilifoni, es sta pur ditras, es é balenti. Es é balenti na kobau i prinsipalmenti purkê bu ka konxe-m, bu ka sabe kenha ki é mi, bu ta txoma-m di nomi pamodi bu ka gosta di letra di múzika ki N faze. Bu ta txoma-m di nomi, bu sta mete na nha vida pesoal, bu sta koba nha família. Kal ki é nisisidadi disu? Múzika di Kabu Verdi sénpri pesoas foi livri, pesoas foi sénpri avontadi pa faze kuzê ki es krê. Pamodi ki gósi, jerason di gósi krê manda na kuzê ki artista ta skrebe? Nton el é ka arti. N sen fla, N sta skrebe di grogu. Ah nau, kel frazi li N ka pode poi. Ah nau, li sin ka pode kusé sinon ta xoka. Nau! Mi sta faze kel ki nha korason ta manda-m. N faze kuzê ki nha kabésa odja, kuzê ki N inspira na el, N skrebe. I zonba-m, el é un dizabafu di un kanpunês. Tão simples quanto isso. A es es panha kel primeru frazi di kel múzika, Rapaz di praia sô malandru, es fika la, pët! Es ka odja nen tudu réstu di kel múzika, ki ta fala di un sinhor ki ta trabadja kansadu, ki ta paga tudu kel góta-góta, tudu ses adubu, tudu pa poi na ses kuza. Ta txiga na mês di julhu a setenbru ki ten kaxuera, pesoas ta ba pa fora, ta txiga ta panha ses kuza sen pidi. Rinka ses kaxu banana, rinka ses kabesa midju, ses ses bokadu di baxinha ben ku el pa praia. Purke? Kel pesoa te merese respeito, kel pesoa merese konsiderason, é se trabadju, é se sforsu ki sta la. E kel múzika é ka di meu. Kel múzika é di un grandi konpuzitor ki N ta adimira se mai, ki nu ten stadu ta faze txeu parseria, ki dja N tinha interpretadu múzika di sel ki é Txika. N interpreta agora Zonban. Agora na nha disku novu ten más un múzika di sel, N kreu. Nton, nu para, nu para di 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 tenta ditermina kuzê ki artista ta fala, tenta di tenta oprimi artista, purke a partir di mumentu ki nhos Kumesa ta disidi ma artista ten ki fala é disu, é disu, é disu. Nton nhos artista letra pa kanta. I kel kuza ta para di ser un arti. Kuma a partir di mumentu ki un kuza forsadu, el é ka un arti mas. I é isu. Bom, mensajen splísitu, mensajen dexadu li pa Elida Almeida sobri kes dos temátika, un di kes dos temátika ki ten stadu ta dexa txeu mesmu kontrovérsia li na sosiedadi. Elida Almeida, kel bu álbun li Kebrada é un álbun ki ta konpoi diversus stilus di múzika, Na undi ki ta ten morna, koladera, batuks, funaná y otus más. Kabu Verdi. Kabu Verdi interu. El é Kabu Verdi. El é un álbun, el é un álbun Kabu Verdi. El é un álbun más festivu, más dansanti ki primeru disku. É, y prinsipalmenti en termus di tema, El é más abranjenti. Kel primeru disku N ta falaba di, N fala di mi, di nha mai, di di primeru irmon di primeru amor di nha irmon. Ma es disku nau, es disku N ta kumesa ja pa primeru múzika, ki é kel ki nu obi gosi li, Dja N Odja, ki ta fala di un di un mai. E foi un dizabafu di un mai ki un ki un mai tevi ku mi, ta dizabafa di prublema ki el tevi ku si fidju, si filha ki staba konpletamenti perdedu. na mundu di droga. I kel múzika e ta fala desdi kel kumesu di prusesu di influensia di fuma pamodi kolega sa ta fuma, di prende rola-l, di prende tra un fumu ti undi ki ta kel pesoa ta txiga undi ki ta bendedu e ta fika la. I dipendendu di pesoas ki ten personalidadi más forti más fraku, el e fika la. Kuma el é más fraku, el ka konsigi volta pa kaza. E pronto, era desespero total na olhar di kel mãe ta fala ku mi sobre isso. N ten uh, kel é un koladera bem dançante, ki ten um, um txeu di Hernani na el, ki é nha produtor musical. Uh, ma també N ten un música ki ta fala di violência doméstica, di un, di un casal ki teve un casamento di sonho, di tu, ma tudu mudjer ta kre ten. Ma txiga un momento dentro di casa onde kuzas começa ta. ta muda. Kusas kumesa ta, ta, ta muda, kumesa ta ten más agresão, kumesa ta ten kel diskusão ki ta kauza kel violênsia psikolójiku i dipôs txiga un momentu mesmu undi ki kumesa ta ten mesmu violênsia fízika. N ta fala tanbê di Forti Dor, un múzika ki pesoa dja tinha konxedu di EP, di un mai ki perde se fidju na na guerras di Tug, ki ta kontise tudu dia na Cabo Verde. Un di kes flagelu ki sta kontise dia Ta kontise tudu dia na Cabo Verde. N ta fala des ladu mau, des grogu di gosi, di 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 kintal, mora es ta fla grogu di kintal, kel di kel garafinha, di kel ladu mau di grogu. Tanbê N ten un múzika super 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 interesanti ki é di Fernanda Fernandes. Acho que se estreia na, na esse mundo de, de, de compositor. E, um, ele é uma música que tá fala sobretudo de aquela liberdade que a pessoa tem na, na crescer, coisa que ele é crescer, nascer coisa que ele é crescer. E pode ser de Santiago, mas não gosta de São Vicente, não gosta de panha um sol na praia de Lajinha. Não pode ser de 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 coisa de Santa Maria, tem aquele praia não sei que não sei que, mas não gosta de subir vulcão de fogo. N pode gosta di morna, ma N ta gosta di koladera. N pode gosta di, di Manel di Novas, ma N gosta di beleza. N pode gosta di samba, ma N gosta di semba. N gosta di morna, N gosta di fadu. Ou seja, kel pessoa tem, tem liberdade de nascer kuze ki ele kre ser. E, e, e pessoa tem kel liberdade na, na, na kre viaja, na kre descobri, na ka kre fika fitxadu solo na mundo ki nasce. Então el é un músika super forti di disku ki é estreia de, de Fernanda Fernandes. Enfim, kel músika, kel disku li ta fala di Cabo Verde du modu geral. E kal ki é stilus ki más Hélida ta identifika ku el? Mi é di Santiago, então mi é di Santiago, nasidu i kriadu Badia, pé rachadu la di fora, então ta identifika más eh, ku kes stilus más dansanti. Funaná, batuku, N ta gosta di badja un batuku. N ta gosta txeu di tabanka tanbe. Foi, foi, foi nos, foi nos aposta tanbe nes, nes disku. N ten un tabanka ki é Berço Dor. Pessoas já Berço Dor é kel ki sa ta toka Yeah, pessoas, pessoas já konxeba di EP tanbe. É un homenagem ki N faze a grandes uh, nomes di músika di Santa Cruz. N ta konsidera mesmu ma nha berço é mesmu di oru. Uhum. Por causa di kes pessoas ki nu, ki nu teve lá, Katxas, Nancy Gomes, Sema Lope, entre outros. E um, pronto, tem é um disco, mas foi um disco dançante que tem cheio de cheio de Hernani na ele. Da músicas é de, é de meu, mas uh, ele também ele é uma pessoa mais amigo, mente aberto, uh, disposto a, a, a mudar coisas, trazer coisas novas para a música de Cabo Verde, fazer fusões e pronto, também junto com o nosso produtor executivo, que é Joda Silva, que está sempre de cabeça na, na nosso disco. E no stress, no faze kuze ki é kebradu. Ki disku hoje. E bu konsigi traze nakel disku li tudu kel ki bu sa imaginaba? Mutu mas, por acaso. por acaso mutu mas. Mo na início bu ta faze, bu ta txiga, mas quando Hernani ta goza ku mi, el ta fla, bu ta txiga na mi ku uns coceirinhas, uns coceirinhas, uns música só ku é, é maquete, só ku guitarra, às vezes nem sequer guitarra, N ta tene gravado na telefone, N ta, N ta mostral. E kel fazi di pré-produson é kuza más sábi ki ten. Bu ta obi kuzas ta ba ta kria, ta ba ta ganha kel dimenson. Dipôs há ki instrumentus ba ta entra. Dipôs, oji en dia ku teknolojia, nos nu ta trabadja txeu à volta di fazi kuzas diferenti. Mora djunta mundu dentu di un disku, né? Nton, un múzika ta ba ti Kuba, ta bai ta ben ku un violinu, un múzika ta ba ti Purtugal, ta bai ta ben ku un gaita diferenti, ta ba ti Brazil, ta bai ta ben ku un, un violonselu diferenti. Nton, é, é un, é un spési di fuzon, ten mundu la dentu, ten partisipason di brazileru, di uh, di uh, gentis eh, Madagascar, ten di, di Purtugal, ten nhas múzikus ki trabadja ku mi, otus múzikus di Cabo Verde ki trabadja ku mi. É, é mundu dentu di, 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 dentu des disku. Vários espetáculos lá pa Europa, eu txiga di mostra kel álbum li lá pa Europa e na África, na alguns países da, di África. Inda nu pode conta com ele pa lá? Uh, próximo ano sim, tem, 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 tem boas notícias de que, de que coisas está para acontecer próximo ano. É, e é nha sonho. É nha sonho. Um turnê lá para Nesse momento é nha sonho. É nha sonho. Depois de nha turnê da RFI, uh, empreendi, empreendi, empreendi amo nha continente de outra maneira. N konxe 16 país na Áfrika, já agora N konxe 19 país na Áfrika, e um, N prende ama nha kontinenti di otu manera. E nha ambisão nesse momento é conquistar a África, e fazer shows na África, e fazer turnê na África, mora N ta faze na Europa. É mais complicado, mas nu sa ta tenta e, e tem bons notícias, ma ano de 2018, ma nu ta ba tem coisas bonitas lá para kes África Ocidental pa kes ladu, kes ladu la. Kes ladu la, né? Kes ladu la. Bom, Elida, bo também que tem o trabalho para lança ali na Cabo Verde, dia 1, 2, 8 e 9, ali na Cabo Verde. Qual, falando um bocadinho mais acerca daquele lançamento lá. Tudo o preparativo já está praticamente pronto. Não se está chega de turnê, mas assim, mesmo assim não se continua a ter ensaio. Não sei de ensaio agora. E convidados. Vários convidados. Para quem quer ouvir disco, na Sapatinha, por exemplo, tem uns crianças, tá, Fla Sapatinha Ribeiro, Sapatinha Ribeiro Baixo junto comigo. Então, que as crianças tá basta comigo no show, e vai dar, né? vai dar um luz, um brilho diferente ao espetáculo. Tem também Filhos de Codé, que participa comigo no disco também, nessa música Sapatinha. Esta basta comigo na Auditório Nacional. E deu uma surpresa com o Zomban, quem quer só falar. É só para quem que vai que te confira, né? Só para quem que vai. Só para quem que vai. E pronto, tá chama, tá chama vai ser um note sábio, um note que há muito tempo já tá aguardava. Há quase 3 anos quem fez o lançamento tinha o primeiro disco. E acho que não vai ter um noite bem agradável. Dia 1 lá no Auditório Nacional e 21 horas, 21 horas, sem atraso, é que é 20 horas e 15, é que é 21 horas e 15, 21 horas e meia, 21 horas. Tá começa 9 horas justo. 9 horas, em ponto. E ao mesmo horário também para aqueles outros locais que você vai, Boa Vista, Boa Porto Novo. Vista, 20, Boa Vista é 21 horas. 22? 22 horas. Boa Vista que a gente está janta mais tarde, então é 22 horas. E você vai esperar enchente lá no auditório, né? Então espera mais sim, bom de, então, esta, então eu recebi uma mensagem de lá e já vai lá duas vezes, na minha vista duas vezes, pessoas que gostam de mim e também tem show badios lá, tem show pessoas de Santiago, sobretudo pessoas do interior de Santiago mesmo, de vários badios, tem show lá. E pronto, então espero que não vai passar, sabe, dia 8 não está na Santo Antão, na Porto Novo, e na Santo Antão também eu aqui já vai cinco, seis vezes, está sempre se recebendo de melhor forma possível. Acho que não estava a fazer coisa bonita. E na São Vicente não estava a ser dia 9. Dia 9. Na Centro Cultural de Mindelo. Mas não estava a passar, já meninos já está em casa, as músicas e tudo de lá. Já não está só um. É um prenda antecipado que você terá nós cabo-verdianos. Prenda nada, prenda não, amiga minha tá falando prenda. Ainda não sou com vontade, não sou com vontade de saber que é feedback de pessoas, pessoas que já ouvi disco, não sou com vontade mesmo de fazer um show assim para uma já, pronto, para uma já aceitação, não tem essa total noção ali, mas tudo que que conquista até dia de hoje é para uma de cabo-verdianos. É, primeiro eles aceitam ali, eles me mãe, eles põem na coisa, depois e eles pinchan para lá fora e de mansinho se tabata começa a tá aprendendo, né? E sobretudo a comunidade de Cabo Verde lá fora, pff, tem uma consideração para eles enorme, né? Tudo o país que vai essa faz de maneira que estão ali chega a mim, de passa, sabe, como de transmitir aquela energia, sabe, que canta num lugar, num país que é de boa, pessoas têm entendido língua que é a mesma coisa que pessoas que têm entendido língua. Tem um, duas, três pessoas que têm entendido o que tu fala na sala, você fica sabe, você fica próprio motivado. E pronto, ainda espera uma Cabo Verdeano está continua a dar esse apoio e estou interessado, não estou ansiosa, mas sabe que é essa situação em relação a meu novo trabalho. Tirando o grobo cabo que já não anja uma. Sim, olha mesmo. Elida ansiosa para ver aquele mais um grande espetáculo. Elida, antes de fazer um turnê para a África, você tem algo legendário lá para a Europa? O turnê de África ainda nunca tem data, mas não tem coisas bonitas que acontecem em 2018 e pronto, nunca tem pressa, nunca tem pressa, não vai vive um dia de cada vez e no início de ano não também está mais ou menos parado, mas a partir de fevereiro, março já não tá começa, já não tem shows agendados. Dois álbuns no mercado, um EP, coisa que não tem mais para frente. Será que não pode ter mais terceiro álbum ali, já já? Credo! Deixa antiga. Não, não. E nem muito cedo, mas ainda continua a tá escreve. Ainda escreve, sempre há que bem inspiração ainda escreve. Ainda dias antes na Marrocos escreve uma música nova que tem a ver com coisa que não tem certo a viver nesse momento, que é volta no tempo, que só está a ser escravizado outra vez. Todo mundo hoje que isso está acontecendo na Líbia. E pronto, mi como, como um africano senti um bocado de revolta e que a revolta sai em forma de música e pronto, não sei na minha cabeça tá tá imaginar coisa que não sabem fazer qual porque um, me senti, me senti mesmo revoltado e isso é em forma de música. Também ainda continuo a escrever outro dia que inspiração bem está aceitar, está escrever, está, está, outro dia está a melhorar e aqui, aqui chega o momento certo, mas se não, ainda disse que acaba de sair que tem nem um mês ainda, tem, tem pepa anda e não está a fazer coisas que bate por si. Dá voz ao mundo a um daqueles acontecimentos que acontece triste na Líbia, até ainda é uma melhor forma de contexto, de certa forma, que acha, e também melhor forma de protesto, algumas coisas, né? Através de música você consegue fazer praticamente tudo. Você consegue falar para aquele, para aquele mulher que está a sofrer, por exemplo, de, de, de carregar uma pessoa arriba se costa, só para onde é, esse primeiro namorado, depois esse filho que quer mudar tudo de novo, que quer começar de novo, que é livre de boa, que é a terceira música de disco. Não consegui dar voz àquela mulher, não consegui falar coisa que queria, tipo, nunca perdeu um livro de bobo, foi um alívio, era um cruz na minha costa. E não consegui falar para para aquele filho que tem aquela admiração para aquele mãe na Cabo Verde que nos mãe, nos mãe, nos pai. E um, para aquele filho que tem aquela admiração para aquele rainha, para aquela mulher que é minha rainha, a única música que está na minha disco, que uma declaração que faz para minha mãe, é uma pessoa que é tudo para mim. Então, pronto, tabata, através da música eu vou conseguir fazer um monte de coisa, vou conseguir falar para aquela pessoa, me dá bem a sociedade, me dá bem a volta, me dá bem coisa que só passa, e me tenta falar coisa que fulana quer falar, coisa que ciclana quer falar. E mesmo mim também, que me faz parte da sociedade, me tem, não tem sentimentos, não tem as revoltas, não tem os meus, meus desejos e vontade, me também tá, tá, tá aproveita para para levar minha voz a algum lugar. E quem quer de direito, se calhar, sempre está fazendo pensa, sempre está fazendo. E não acredita mais disco ali. Ele é um disco, é capaz de ser um disco crítico sem intenção. Foi uma coisa que bata surge, mas é capaz de ser um disco crítico, um disco que mais quando um amigo do meu flan, e ele boa pensa, a cuba, fala, uau, qual que é papel na sociedade? Coisa que tem que fazer para mudar aquele, para mudar aquela. Dados a, a, a que as músicas que tem quem tá fazer críticas a quem tá fala de flagelos e coisas que tá acontecendo, de coisas que pessoas têm que fazer alguma coisa e que as pessoas que têm que fazer alguma coisa têm que começar para nós, é nós. A hora que nós começa a fazer alguma coisa, tá bata subir de hierarquia, né? Bota subir tem que tem que chegar na quem tem direito para tomar para tomar mais iniciativa, mas tem que partir de nós. Bom, Elida, não pega na bucha outra vez. Não que pessoas podem levantar se free pass para assistir? Que sei. Na Harmonia na Platô, que é fica lá junto de, de Pão Quente, que a Harmonia é um lugar que muitas pessoas que sabem. Livraria em Eugênio, não está, não está tão focado no ensaio. No ensaio, já não que... Livraria em Eugênio na Tchara, loja Harmonia na, na, na Platô, Auditório Nacional na... na 10 negócios, né? Na própria auditório. 10 negócios por aí, cumpre. 10 negócios. Bilhete é só... Só, só mil escudos. Só mil Só mil merece. Só mil. Só mil escudos. Só para cada de graça. Só para poder, para poder achar uma maneira de comprar prenda de Natal. Importante então chegar na hora, né? Não, não, mas é, é, principalmente para morar em Deixa eu mas não, mas não sabe passar, sabe? Mas não sabe ter um note, sabe? Então, não querer pessoas, não querer para, não querer para não encher lugar, para não, para não transformar num verdadeiro energia positivo, de modo que não está fazendo nossa festa, nós com nós e, e pronto, para pessoas ba, ba, ba conhecer o novo trabalho, você vai ter um, uma opinião formada, você vai ouvir explicação, por exemplo, acerca de aquela música lá, acerca de aquela música lá. Então, não, não vai fazer, de modo geral, essa vai ser um note bonito, se Deus quiser. Bonito mesmo, que vai ser no Auditório Nacional, dia 1 de dezembro, que já está aí à porta. Elida, tem alguma mensagem que você queria deixar às pessoas que estão ouvindo nesse momento? Yeah. Principalmente que as pessoas que que têm estado a, a reagir de uma forma menos positiva, né? Sobretudo aquela música Groco Caba. É, minha câmera é aquele? Yeah, um qualquer um. E nós temos liberdade. Músika, músika é un kuza livre, nhos ten liberdadi pa nhos faze interpretason ki nhos kre sobri músika. Un ta interpreta-l más pa pa li, otu más pa la. Nhos ten liberdadi, ma, ma sobritudu kel sena di ka nhos julga antis nhos obi splikason di kel artista i sobritudu ka bu foka so na rifron di músika. Tenta, tenta, tenta kanba dentu kel stória, tenta analiza tudu strofe antis di, di, di bu sai ta fala kuzas menus bon i prinsipalmenti antis di bu sai ta ofenden ke bu ta konxen é so na kartaz, bu ta konxen na tilivizon, bu ka sabi ken é ki mi, bu ka sabi. Nton ba meti na nha vida pesoal, ba ba meti na nha na nha na nha familia é é ka un kuza sabi. N ka ta gostaba di di pasaba pa isu. Mi é un pesoa ki senpri N rispeta tudu algen, senpri N da tudu algen midjor atenson ki N pode i pamodi N gosta, pamodi N ta faze-l pamodi N gosta, pamodi mi é si. Nton N ta gostaba di pesoas tinha mesmu konsiderason i rispeitu ku mi. I bu pode fla ma bu ka gosta di múzika, pontu final é bu é bu direitu, bu ten bu ten es liberdadi. Ma ka bu mete na nha vida pesoal, ka bu txoma-m di nomi, nomis kada un más feiu ki kel otu, é ka bunitu. É ka bunitu. É ka bunitu i, i, i é kovardia pamodi bu sta faze-l isu tras di ekran, bu ka sta faze-l na nha frenti, bu ka sta da-m xansi di splika-u kuzê ki sta pasa. Nton, ka faze isu. É, é ka bunitu, é ka nice. I com certeza também ia sta splikadu li na antena di 91.1. Elida, sucesso Obrigada. já agora na mês di dezembro li ki tem espetáculo pa apresenta Bu bu ten ki álbum. bai pa show, né? Show di bola. Ah, ok. Nos spera nhos tudu, nos spera nhos tudu. Nu bai, nu ba pasa sabi, nu ba, nu ba, nu ta faze un voo ti kebrada. Kaminhu pa la é ka mutu fásil, ten uns, é kes kaminhu asi. Ta da futi futi, lembra di? É kes kaminhu asi ki karu ta bai ta lonji, ma nu ta pega na feru, nu ta susta, nu ta bai ti txiga. I nu ta, nu ta pasa sabi. La ten, la ten kana, ten mandioka, ten kuza. Nu ta faze un viaji ti kebrada, diskontra. Diskontra mesmu, bo konxe. Elida, susesu na bu karera profissional. Obrigadu, muitu obrigadu.